lelei ʻi Sile, mo kole ke mo lelei ʻi meʻa papalau. Kātaki ʻoatu pē ʻa e kole ke kiʻi fakamāʻopoʻopo mai pē ʻa e nofo. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau siʻi kei tuʻu pē mei tuʻa, fakaʻamu ke tau kaungā ʻinasi kotokotoa ʻi he ouau mahuʻinga, mo e ouau toputapu ʻo e pongipongi ko eni. Kole pē ke ngāue lelei ʻo kuikui hifo fofonga. ʻI heʻetau hanga ki he lotu, kamata ʻaki e polokalama ʻo e pongipongi ni. Please bow your head as we open with a prayer to commence our program for this morning. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ʻoku mau mahinoʻi ʻoku makehe pē meʻa ʻoku fai pea ke fokotuʻutuʻu ʻi ho Laumālie pea maʻa kimautolu. Hangē ʻoku ngali fakaofo ki he anga ʻemau fakakaukau, ka ʻi heʻemau mahinoʻi mei hoʻo folofola, ʻoku makehe hake hoʻo palani mo hoʻo fokotuʻutuʻu mei he aʻusia homau kiʻi pukuʻi ʻatamai. ʻOku makehe hake ho finangalo ʻa e tofahala mo e fakahinohino ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau kaungā fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona, ko e fakatahatahaʻi lelei mai ʻa kimautolu ki he malumalu e fale ko eni he momeniti ko eni. Pea ʻoku mau puke e faingamālie ko ia mo e loto houngaʻia. He ʻoku mau ʻilo ʻEiki fakataha pea mo e uitou pea pehē ki he fānau siʻi fakamakapuna, fāmili mo e kupu fekauʻaki kotokotoa pē ʻi he pongipongi ni. ʻOku taau pē ke mau ʻoatu pē ʻa e fua homau loungutu ko e fakamālō pē mo e fakafetaʻi. ʻIkai ha hanu, ʻikai ha lāunga. He ʻoku kei aoniu pē faituʻutuʻuni mo e pule ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu he funga e māmani ko eni. ʻEmau lotu ia ho Laumālie ke nofoʻia e fakatahaʻanga e pongipongi ni. Tuku ke fokotuʻutuʻu pea ke pule pea ke fakahoko ʻo fakatatau ki ho finangalo. Pea tuku ke lotolotoi e melino mo e feʻofoʻofani ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻe Tamai, tuku ange pē ke ʻaʻau pē ʻa e langilangi, ʻaʻau pē ʻa e ngeia, ʻa e nāunau mo e kolōlia ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau hū mo kole e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tuku pē muʻa ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tuku ke u fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki, pehē ki haʻa matāpule, haʻa tauhi fonua. Tuku muʻa ke aʻu atu e fakatapu ni ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e AOG, e kakai fakatonga ʻi ʻAositelēlia, pea pehē ki haʻa taulaʻeiki, haʻa taki lotu, mo meʻa ʻi Saione. Tuku ke aʻu atu e fakatapu makehe ki he uitou, pehē ki siʻi fānau mo e fakamakapuna. Pehē fakatapu makehe heni ki he fahu, pehē ki he ʻulumotuʻa. Fofongaʻi tamai, fofongaʻi faʻē, talavou mo e finemui, kaungā maheni, pea mo e fāmili, mo e kupu fekauʻaki kotokotoa. Fakatahatahaʻi mai ʻa kitautolu ʻe he pekia. Feʻiloaki he ʻofa vai. Kae tuku pē muʻa ke tau folau he meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻi he pongipongi ko eni. He ʻoku mahino pē kiate kitaua, ko e faituʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻe ʻikai lava ha toe meʻa ʻi he funga ʻo e māmani ko eni, pe ko langi, pe ko lalo māmani, ke ne toe leʻeia ʻa e aoniu ʻo e fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Pea koeʻuhi pē foki ʻoku tau meʻa ʻi Saione he pongipongi ni, pea lele mai ke fakakakato e fatongia. ʻIkai ke ʻi heni he tafaʻaki ʻo e lotu, ʻi heni ko e tafaʻaki ʻo e fāmili. And I'd like to bring greeting to each and every one of you. If you're a non-Tongan speaker, or maybe you are half understanding the Tongan language, but we pay our respect always to the King of Kings and the Lord of Lords, God Almighty, and also that we give honor to those worthy of giving honor as we commence our program in celebrating the life of our brother, a husband, a father, a grandfather, and a dear friend to many of us whom have gathered in this place. Please do forgive us if we tend to always render to our native tongue, being Tongan. But please bear with us, because it is a special moment in time as we celebrate this blessed life, whom God has allowed to be with us for over 70 odd years. And this morning, we give glory and honor be unto him. Before we commence our program, I would like to sincerely welcome each and every one of you. But because we are Pentecostals, pea ʻoku ou ʻamanaki atu pē ki hoʻomou vakai mai ko e kau Penitekosi ʻa kimoutolu. He koeʻuhi ko e tamaioʻeiki, ko e tamaioʻeiki Penitekosi, pea ʻoku fakatahatahaʻi mai kitaua he ʻaho ni, tatau ai pē pe ko e hā e fungavaka ʻoku ke fokoutua pē mei ai, tuku pē muʻa ke ta Penitekosi fakaʻosi mo feʻiloaki ʻi he pongipongi ni. Fēfē ke ngaahi lelei ʻo meʻa hake ki ʻolunga ʻi he pongipongi ko eni. Haleluia. Tau tomuʻa ʻave ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he Taʻehāmai, ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ʻuhinga ai hoʻo kei maʻu e faingamālie ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku taau pea mo ia ke ne maʻu e fakafetaʻi, ʻa e fakamālō, ʻa e kolōlia, ʻa e nāunau. He ko ia ʻataʻatā pē ʻoku ne fai tuʻutuʻuni ʻoku ta ʻi heni he ʻaho ko eni. Te u hiki ʻa hoku leʻo, fai atu ʻa e fakamālō. Lea pē ʻa e taʻelioʻi e fakamālō mo e fakafetaʻi kia Sihova. Haleluia. Haleluia. Mau fakafetaʻia ho huafa māʻoniʻoni. Mau fakahīkihikiʻi e huafa ʻo e ʻAfiona. ʻE māʻolunga taha, ʻe tatau ai pē mo e hā e meʻa ʻoku mau fou ai. ʻOku ke kei peli pē ia mo kimautolu. Haleluia, haleluia. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. ʻOku fakamālō ia, ʻoku fakafetaʻi ia, ʻe huafa māʻoniʻoni. You are holy. You are holy, Lord. You are holy. You are holy. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Blessed be your name. Blessed be the name of Jesus. Mau fakahīkihikiʻi pē ho huafa ke māʻolunga taha. Hallelujah. Mau ʻilo ʻEiki ʻoku ʻi heni ho Laumālie ʻi he momeniti mahuʻinga ko eni. Hallelujah. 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 Blessed be the name of Jesus. Jesus. Hallelujah. Ke mou māʻoniʻoni. Ke mou māʻoniʻoni. Ke mou māʻoniʻoni. Hallelujah. ʻE Tamai, mau ʻoatu ai pē fua homau langi. Mau fakaʻamu ia ke ʻoatu homau kotoa. ʻA e lelei taha ʻo ʻemau moʻui. ʻOku mahino kiate kimautolu ko ho finangalo ia ki hoʻo fānau, ki ho kakai ʻi he pongipongi ko eni, ke mau moʻui māʻoniʻoni. Tāpuekina e toenga polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Mau ʻoatu pē ʻa e ngeia ke ʻa e ʻAfiona pē ia, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻA lelei ʻo meʻa hifo ki lalo. ʻI he pongipongi ni, ʻoku fakaʻofoʻofa e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua, pea ʻoku makehe ange pē ia ʻi ha meʻa ʻoku tau fokotuʻutuʻu. Pea ʻoku hifo mai, pea fakafeʻiloaki mai kiate au, ʻomai mo e kiʻi polokalama ko eni ʻo e pongipongi ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u fakafofongaʻi atu e fāmili, ʻa e ʻulumotuʻa, tangataʻeiki ko Samisoni Lenati. Mau lele mai mei Aotearoa, aʻu mai pē he pongipongi ni. Ko e kakau mai e ʻofa, he ko e ʻalu ʻe ʻikai ha toe liliu mai. Fakatatau ki he polokalama he pongipongi ko eni, we sincerely extend our gratitude on behalf of the extended family, on behalf of the widow and the children. We do understand that today is a very busy day. It is not a weekend, but you have taken the time to be here with us to celebrate this wonderful life in Feiloaki. And it is humbling for us that so many of you have taken the time to be here with us. We count it a privilege and a joy. May God bless you abundantly. May God return to you accordingly. He ko e fai tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua, ko hoʻo moʻui pea mo ʻeku moʻui, ʻoku aofangatuku pē ʻa ʻene pule kiate kitaua ʻi he pongipongi ni. ʻi he hili ange ko eni ʻo fakatatau ki he kiʻi polokalama nounou ʻoku ʻomai kiate au ke u fakahokohoko atu. Ko hoku hingoa ko Lāsoni Lenati. Pea tuku mai e fatongia kiate au ke u fai e MC pe ko hono fakahokohoko ko ia ʻo ʻetau ouau e pongipongi ko eni. ʻI he hili ange pē ko eni, ʻoku tuku ange ia ki he tokotaha pea mei he fāmili ke ne ʻomai e hisitōlia pe ko e piokālafi, ko e eulogy ʻo e sevāniti ʻoku ne fakatahatahaʻi ʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni. ʻOku tau ʻiloʻi fakapapau ʻe kitautolu ia ko e ʻaho ia ko eni, ko e ʻaho naʻe ngaohi ʻe Sihova. ʻIo, kuo ongo e māvae, ʻoku tau kafo fakataha pea mo e uitou, pehē ki siʻi fānau, pea pehē ki siʻi fanga makapuna hono kotoa. ʻA ko kitautolu he pongipongi ko eni, ke ʻilo e meʻa kotoa ʻoku fakahoko he pongipongi ni, ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi pea ʻoku tau fakahikihikiʻi pē ʻa e ʻOtua. Ka ke fakatokangaʻi ange eni, ʻeiki pē ʻa e pekia ʻoku ʻepa hono fakalakepa, ka ke fanongo mai. Ko e meʻa kotokotoa ʻoku fakahoko ia he ʻaho ni ʻe ʻaonga ia kiate koe, ʻoku ke kei maʻu e faingamālie ke ke fanongoa. Hallelujah. Praise the Lord. Ko e faingamālie ʻoku ke kei maʻu ia pea ʻoku ou kei maʻu ia he pongipongi ni. Ko e ʻaho ʻene tafoki. Fakafoki e moʻui. ʻO hangē ko e ongoongo ikuna naʻa ku fanongo ki ai. ʻI he fakaikuiku e moʻui ʻa e tamaioʻeiki, naʻa ne foki ai, foki ʻosi ki he faifekau. Fakamāʻopoʻopo e fāmili ke fakafoki he ko e maluʻanga pē ʻo e moʻui ni ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI hono toʻukupu māfimafi mo ʻene fakamalumalu ʻoku ne fakahoko pē maʻa kitaua. ʻIkai ke u fakaʻamu ke u puke e faingamālie ko eni, ʻoku tuku ange ia. I give this opportunity for the person that will be presenting the eulogy of Brother Feiloaki Heʻofa Vai. Mālō ʻaupito. Today, we gather with heavy hearts, yet with faith anchored in God's promises, as we remember and celebrate the life of Feiloaki Heʻofa Vai, who peacefully passed away 13th February 2026. He was a beloved son, brother, husband, father, uncle, and grandfather, deeply loved and cherished by all who had the privilege of knowing him. While we mourn his passing, we give thanks for his life and trust that he now rests in the loving arms of our Lord, where there is peace, joy, and eternal comfort. As we honor Feiloaki today, it is fitting to reflect on the journey God entrusted to him. His life was a testament to faith, family, service, and quiet excellence. Values that shaped him from his earliest days and guided him through every season of his life. Feiloaki was born on the 28th of September 1954 in Tofoa, Tongatapu. He was the son of Sione Tohuni Vai from Kanokupolu, Kolomotuʻa, and Tofoa, and Sini ʻAvaiola Vai from Makave and ʻUtui, Vavaʻu. He was the third eldest of 12 children and the second oldest son. Among his siblings were Kalafutoni Vai, deceased, Mele Kaluseti Televave, Feʻiloaki he ʻofa Vai. Rest in peace, brother. Haʻofanga Vai, Pesalili Vai, Melevesi Vaka, Motekiai Vai, deceased, Tuʻanaki Vaifoʻou Vai, ʻIsileli Funaki Vai, Siosifa Hiʻatu Vai, deceased, Sela Lupe Taputu, and the youngest, Sonatane Vai. Feʻiloaki and his siblings were blessed with the loving care of their paternal auntie, Akolotu Vai Teʻepaʻaua, who is here with us today. She raised and adopted Feʻiloaki and his sister Sela Lupe Taputu as her own from birth. Later, Akolotu was blessed with two children of her own. But Feʻiloaki always, always held the place of the eldest, followed by Sela Taputu, Davina Allison Maʻasi, and Rebecca Rachel ʻOfakineiafu. Feʻiloaki began his education at Lautohi Puleʻanga, GPS, Haveluloto, before attending Kolisi Tonga ʻo ʻAtele. There, he distinguished himself as an exceptional student, excelling academically in agriculture and mathematics, and demonstrating outstanding ability in school sports. His dedication and brilliance culminated in being named Dux of Kolisi Tonga ʻo ʻAtele in 1975. He later continued his studies at Tonga High School. A man of many talents, Feʻiloaki's gifts extended beyond the classroom and sports field. He had a deep love for music and was a gifted musician with a particular passion for brass instruments. His musical journey began with the brass band at Kolisi Tonga ʻo ʻAtele, and not only did he master various instruments, but he also took great joy in teaching and encouraging others, generously sharing his knowledge and his skills. Seeking greater opportunities for his family, Feʻiloaki made the courageous decision to move abroad and eventually made Sydney, Australia, home. There he built a life grounded in hard work, humility, and love. He met and married his beloved wife, Losaline Vai, from Maʻufanga and Holonga, Tongatapu. Together they were blessed with four children and in time, 10 treasured grandchildren. Their children are Motekiai Matakaiongo, Tofa mo e ʻAlo Vai, Sione Touhuni Vai, and their youngest, Princess Losaline Vai Jr. His grandchildren, Soane Matakaiongo, Anthony Matakaiongo, Isaiah Matakaiongo, Selemaia and Viola Matakaiongo, Caden Vai, Tiamani Vai, Havana Vai, Coco and Cypress Feiloaki Ofa Vai Jr. All were a great source of pride and joy in his life. Above all his achievements, Feiloaki Heʻofa Vai will be remembered for the kind of man he was. He was gentle. He was humble, caring, and respectful. A man who treated everyone with dignity and warmth, especially to our mum, Hakolotu Vai Tepaʻaua. His smile was sincere, his presence calming, and his heart always open to others. He lived quietly, but left a powerful legacy of love, faith, and service. Though we grieve his absence, we are comforted by the assurance that his life had purpose and that his journey continues in God's eternal care. Feiloaki's memory will live on in the hearts of his family, friends, and all whose lives he touched. May his soul rest in perfect peace, and may we honor him by living with the same kindness, humility, and love that he so faithfully showed to us all. We love you, brother. Thank you. ʻOatu e fakamālō koeʻuhi ko e fakahoko mai ko ia e eulogy pe ko e piokalafi ko ia ʻa e pekia kiate kitautolu. Ko e pongipongi ni foki ʻoku ou fakaʻamu ke tuku ange e faingamālie ko eni ki he taha mei he fāmili, fakafofongaʻi siʻi fānau, siʻi fanga tokoua ko ia ʻo e pekia. Just while they're making their way up, I'd just like to introduce in English that now we will be hearing from the immediate family representation. As you know that within our Tongan culture, we are very, very very, very rostered in the sense that with respect and honor highly. So, as you have heard in this, from the eulogies that has been described in the life of Feiloaki. He excels in everything that he does. And I had the privilege and the honor of being with him here, living in Australia for a short period of time, and I've come to realize the immense sacrifices and the commitment that he made, not only to his dear wife, his children, his grandchildren, but also to the church as a whole and the wider community. He's very, very low key. He doesn't want to be recognized in many of the things that he does, but he has a heart. He has a big, big heart. And we are blessed to call him our own. And he has gathered us here this very moment. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku tuku ange ia ki hono tehina, kia Haʻofangavai, ke lava mai fakahoko, lea fakafofongaʻi ʻa e fānau. Mālō ʻaupito. Te mou tuku pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi he taʻehāmai. Ka ʻoku tau ʻilo fakapapau ʻoku ne ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou kole pē ke tā pē muʻomuʻa ʻa e kiʻi faingamālie ko eni, ʻe fakahoko atu pē ʻa e kiʻi manatu melie nounou, pea pehē ki he fakamālō. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko au ʻoku lahi ʻa Feiloaki pea u toki hoko ai. Ka ko ʻeku manatu melie ki he taʻokete tokoua, tamaioʻeiki ko eni, talu pē ʻema fononga hake mei he Lautohi Puleʻanga pea ma hū ai ki he kolisi, pea hoko ʻo ʻosi mai mei he kolisi, ʻo ma nofo mai ʻo takitaha ʻalu atu heʻene meʻa. Ka ko e meʻa ʻoku ou manatu ki ai, ʻi heʻeku toki nofo ʻo sio, tā ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻEiki. Taimi lahi ʻoku ou ʻohovale pē kuo tatangi e telefoni, tā mai ko ia. Pea fai mai pē fakalea, tā ko ē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai. Talanoa pē, talanoa pē, fiefia. Pea ne tala mai, Fanga, naʻa ku sio atu, pea u tala mai kiate au, naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fai mo e hā naʻa ke ʻalu, hā holo ai, Fanga, tuku ʻa e meʻa ko ia. Tokanga ki he fāmili, tokanga ki he lotu. ʻOku ne hanga ʻo faʻa fakamanatu pē ke fai e meʻa ʻoku lelei mo e meʻa ʻoku totonu. ʻOku ne aʻu ʻo lea mai. ʻOku ʻikai ke u pehē ʻe au kuo u tonu ʻi he meʻa kotoa pē ʻo e moʻui. Ka ko hoku fatongia kiate kimoutolu, hoku fanga tehina mo e fanga tuofāfine, ke tau taha ʻia Kalaisi. Ke tau taha ʻia Kalaisi. Pea ke kātaki pē he faʻa lea atu kiate koe, ʻikai ke u loto ke lea mai e kakai ʻo fakaangaʻi mai kitautolu. He ko e lea mai kia koe, ko e lea mai ai pē kiate au. Ko e lea mai kia koe, ko e lea ai pē ki hotau fanga tuofāfine mo e meʻa. Pea ʻoku ou toki vakai, pea u nofo ʻo u sio loto atu. Heʻikai ke u toe fanongo ki hono leʻo. Ka ʻoku ou sio atu ki he moʻoni ʻo e meʻa ʻoku ne fakatokanga mai kiate au. Tuku ʻa e moe, ka ko e meʻa tēpū ke foki ki he ʻEiki. Fai e ngaahi meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻEiki, pea ʻoku taau mo e moʻui. Ko ia, ko e kiʻi manatu melie pē ia ʻi he taʻokete ko eni. Fakaʻosi ʻaki pē ʻa e ʻatu ʻa e fakamālō loto houngaʻa meiate au, ʻumaʻā ʻa e fāmili hono kotoa. Pehē ki he uitou mo e siʻi fānau paea, fanga mokopuna. Mau hanga ʻo ʻoatu, fakafofongaʻi atu kātoa kimautolu ʻa e fakamālō lahi. He naʻe talu e hoko ʻa e meʻa ko eni, fou mai ai ʻa e moʻui pea fakahoko kuo hiki e tamaioʻeiki. ʻA ʻete sio ki he ngaahi lotu, fai ange mo e ngaahi fakalotolahi. Tala mai ke mau toʻa pē, ka ko e meʻa tēpū ke mau falala pē ki he ʻEiki. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he tokotaha kotoa pē, pehē ki he faifekau, ʻi he faʻa fakalotolahi mai ʻo e moʻui. Talu mei he ʻaho naʻe hiki ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ko hoʻomou ngaahi fakalotolahi mo e ngaahi fakahinohino ʻoku hoko pē ko e fakafiemālie kiate au, kae ʻumaʻā ʻa e toenga ʻo e fāmili. ʻOatu ai ʻa e fakamālō lahi, pehē ki he faifekau, pea ki he toenga ʻo ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Leveleva tuʻa fatu. Fakamālō atu. ʻI he faingamālie leʻo ko eni, ʻoku ou tukuange ia ki he fānau. Momeniti ko eni, fai hanau manatu melie, nau tamai pea pehē ki siʻi fanga makapuna, pehē pē foki he uitou. Fā. Kau ka hifo atu kia koe. Tukuange kia Sione, Tofa, pehē kia Line, pehē pē foki ki siʻi uitou, faingamālie lelei eni kiate kimoutolu. Koeʻuhi pē ko e ʻapiʻapi ʻetau taimi, koeʻuhi he ʻikai ke fuoloa mei heni ʻoku tau tukuange ia ki he tangataʻeiki palesiteni. Hoko atu e polokalama ki hono fakaʻosi kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni. Mālō ʻaupito. I'll say something. Sorry, waiting for you. Oh, yeah. Huh? I see. Hi, everybody. My name's Kaden Foy. As you can see, we are a shy family, so we've got to speak. But gonna make me cry. Just want to share some memories with my grandpa. And actually, I can give some confidence to the kids so they can say their speech. I call him Dad. My dad is a humble guy, quiet guy. Didn't want to be in the crowd. He's always just wanted to be by himself. Every time I see him, he always greets me with a big smile. He was a good man. Always asked us if we want anything. I guess I'll share you this little memory of mine. Back when we were living in Bankstown together, we had a dog. He didn't like dogs. But at the time, I couldn't walk because I was doing all the, I was picking up the dog stuff and all that stuff, and cleaning the backyard. And he never didn't really like dogs, so when I couldn't walk, he went inside and he used to, even though he didn't like the dog, he went outside for me. He cleaned up the backyard for me. He cleaned the dog. That just says a lot about him, and that's how he was. Just recently, gonna miss him for asking me for money. Yeah. Asked for a lot of money. But I'm gonna miss him. Thank you guys for coming out on a Monday. Yeah, thanks. I'm Timani Vai, one of his grandchildren. One thing I would always remember about my papa is that every time I saw him, he would always smile at me, even though he would never say anything. Every time coming over to his house, he would just always smile every time in his room by himself. He was very humble and caring and loving to me and my siblings. And I always remember that. And I always love him. Thank you. Hi, I'm Coco, and I'm one of his grandchildren. What do you want? There's two things that I will always remember about Papa Oki. Huh? He was always so kind. Okay. He would always smile at you. Whether you were a stranger or... I will forever miss him. And he'll forever be in my heart. You wanna say something? No. Say hi, everyone. Hi. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono haofaki. Ka mau kiʻi fakaʻatā fakamālō, mo e pōpoaki talaʻofa kiate kimoutolu hono kotoa. Ko hoku hingoa ko Motekiai Matakaiongo. Pea ʻoku ou tuʻu heni ko e loto houngaʻia ʻaupito. Fakafoki maʻu pē ʻa e kolōlia mo e lāngilangi ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai, ko e pule ʻaʻana ʻo e ʻunivēsi, ʻo ne ui maʻa mo māʻoniʻoni. He ko e sila ʻo ʻitāniti, ʻoku ne kalauni ʻaki ʻa e moʻui taʻengata. Ko e fakahā atu pē eni ʻa e ʻofa ʻa e fāmili, fanga tokoua, ʻumaʻā e fanga mokopuna. Ko ʻemau ʻofa ki heʻemau tamai, pea mo e ngaahi ngāue kehekehe naʻa ne maʻu. ʻIkai ke ngata pē he tamai ka ko e husepāniti, ko e tokoua, tuongaʻane, ʻangikolo, ʻumaʻā ʻa e papa, mo e kau leka, ʻa ia naʻa mou fanongo ki honau leʻo mo ʻenau loto. Ko e ʻofa ia, ʻikai ke lava e taimi ʻo toʻo. Ko e tuʻu atu pē eni ko e fakafofonga atu e ongo tokoua. Mou ʻilo pē ʻemau tamai, naʻe ʻi ai pē ʻa e nonga pē ia naʻa ne maʻu. ʻIkai ke ne fuʻu fiemaʻu ʻe ia ke ʻiloa ʻene leʻo, pe ko ha leʻo naʻe lahi. Ko ʻete sio pē ʻeta ki ai ko ʻene malimali pē naʻe nonga meʻa lelei. Meʻa kotoa. Pea naʻa mau tupu hake, ʻoku manatuʻi maʻu pē ʻene tamai mo ʻene faʻē, ʻa Sione ʻumaʻā ʻa Vaiola. Pea naʻa ku maʻu au ia ʻa e faingamālie naʻa ku tupu hake au ʻi Tonga. ʻOku lele holo, naʻe sio mai pē kia au ʻoku ui mai, Motekiai, haʻu. Kuo lotu ʻa Vaiola. Sione, ko ʻene ngāue, ko e ngoue, ko e tokoni maʻa e fāmili. My uncles and aunties, naʻa nau maʻu maʻu pē e fetokoniʻaki pea nau taha pē ʻi he fāmili. Pea ko e meʻa ia ʻoku langa ʻaki ai ʻemau moʻui. Taha, ko e maka ʻa e lotu mo e folofola ko homau moʻuiʻanga. Ua, ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻa e fāmili ʻoku tau maʻu, tau fetokoniʻaki ʻo ongataha. Ko e foki ke langa hake ai ʻa e fāmili, ʻumaʻā ke hoko ko ha tokoni ki he siasi. Ko ʻene maʻu ʻe ia ʻa e poto. ʻOku ou ʻilo ko e ʻofa ia ʻoku mahulu ange he poto. Ko ʻene pukepuke ai ʻiate kitautolu. Ko ʻetau fakalangilangi ai ʻetau ʻOtua ko ʻetau Tamai, ko kitautolu ni ko ʻene fānau. Te ne ʻilo ai ʻene kakai ko ʻetau feʻofaʻaki. My humble respects to all of you. To represent my brothers, the wives, and also the grandchildren. And please, I've been away from the family a fair while, and what a wonderful job you guys have done with your kids. Beautiful hearts, and you can hear in their devotions for their grandpa. I find that family values and our faith makes us who we are. When they ask what makes you Tongan, it's not our strength. No, it's not. It's more than that. It's not our good looks. No, it's more than that. It's our attitude. Ko ʻetau ʻulungaanga ʻoku makehe ai tautolu mei he matakali ʻo māmani. ʻIlo ko e kakai lotu, ko e kakai fāmili, ko e kakai ʻofa. That's why we're called the Friendly Islands. Ko e meʻa ia ʻoku fakahā atu ia ʻe moʻui ʻemau tamai. ʻEne malimali, ʻene matakakai, tali pē ha ngaahi meʻa kehekehe. Ka ko ʻene ʻofa ʻi heʻene fāmili. Ka ʻoku maʻu ia ʻi he. Sorry, I'm changing from language to language. It's just a barrier of the ages. And I make sure that I don't overstep my boundaries. But it's a mutual respect within us all, that we come together in love. And it's a guard of honor, for we stand firm upon his promises. He will go and prepare our home. This is not our home. They're perishable. But it's in the eternal home where our rest is. So please, as much as we are hurting to my brothers, to the grandchildren, we're taking Dad home. It's our eternal home. It is paradise. It is beautiful there. And it is his time and it's God's calling. So rest at peace. I want you guys to show the love that you have in your hearts, 'cause that's beautiful. That's how we take his legacy and make it live on. It's his spirit in us. Pea ʻoku tau maʻu kotoa ai pē kiate kitautolu. Allow eternity to seal a life that's well lived, that's called a legacy. And I'm so proud to be called your son. I'm sorry I don't meet the high standards that you have set for us, but I know that no matter what it is that we do, you're always happy. You're just proud to see us being happy, and that was good enough for you. And I find that so comforting. in our arms, and we can share that with each other. So as a family, we're gonna reach out and see that we make sure that we're all right. And we look out for one another. So that way you live on in us. To Losa, our mom, thank you so much. Yeah, our love is here. We as a family, we can get together. We can work through this. Love binds everything together in perfect unity. For when we do our best, God does the rest. Amen. Good morning, brothers and sisters. I'd like to thank you all for being here with us today to share our time with Feloaki and taking him to rest. For those that don't know me, ko hoku hingoa ko Mahulamu Vai. Ko e mali ʻa Tofa Vai. I'm just trying to keep it, you know, cool, 'cause Aki was calm. I'm actually the opposite to Aki. I'm loud, I'm rude, but I'm humble. Every family function we have, the kids have inherited his quietness. So I'm actually happy, Moeaki, that you're here, so we can have turns talking. Coming into the family, yes, Aki was calm. When me and Fa would have rap battles, yeah, you just see him walk backwards and walk back into his room. The last time I was venting to Aki, before he hopped out of the car, he said to me, "Lomo, don't listen to Tofa, you know better." So, Aki, I will take that into heed. I just wanted to express my love that you have for myself and my family, especially my husband. You know, words can hurt. And when it comes across me, I felt like I'm the person to protect this family. Speak up, protect, and yeah, so I just wanted to say I'm the new head of this Vai family for Sydney. But there you can have Melbourne or wherever you're from. Okay, so anything that comes through here, through us, comes through me, and then I'll pass it on to the others. I'd like to thank Tofa's friends from work that actually turned up and made sure he was okay. And I just wanted to say, please forgive me if I stepped out of line. And to the Vai family that travelled to and from, we do love you. And all I want from you guys is the same love that you have for Sione Vai. Please share it with us. And I humbly say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Hello. How are you? My name's Tofa. I'm the Aki's oldest son. I'm the smart one. Yeah, no. Man, No, I'd just like to thank you as well for being here, taking your time out of work, just to come and hang out with us, with the old man. Oh, everyone goes, "Oh, what's your best memory of Aki?" Shucks. Probably like 30% of it was the hiding, but it was all right. Nah. The old man, he's all, nah. When there's a crowded places, Aki would just, he'll go, "Oh, I'm gonna go home." Thank you for being a strong dad for me. Even though I was the smart one. No, thank you for all your love. Just never have enough time to always tell you that I love you. Oh. And thank you so much. Hey, my name's Sanavai. You're the smart one. Yeah, I know. I don't say much, but I know you're up there smiling, looking down at us, watching over us. Just want to say I miss you. I love you always. Rest in peace. ʻOfa atu. Tau fakamālō foki mo fakafetaʻi ko ʻetau fanongo ki he siʻi leʻo ʻo e fānau. Pea ʻikai ke tau lahi foki ʻetau ngāue ako pehē ko e fānau kuo paea. ʻOku ou tui ki he fakalea ko eni ko e fānau kuo ʻofeina. Pea ko e fakakoloa lahi kiate kitautolu. Pea ʻoku ou fiefia ʻi he smartest son ʻo Aki, pea ʻikai ngata ai foki hono pule lahi. ʻOku toki mahino eni kiate au, ko Lamu ko ia ʻoku fai tuʻutuʻuni homau fāmili ʻi Mēseni. And we're so overjoyed. Ko e meʻa lelei ʻoku fai ʻe Sihova pea maʻa kitautolu ʻi he fakakoloa e ʻaho ko eni. ʻOku ou fiefia lahi, fanongo ki he leʻo ʻo Motekiai, pehē kia Tofa, pehē kia Sione, pehē foki siʻono fefine ʻa Line, neongo naʻe ʻikai ke siʻi lea ʻa Line ia kiate kitautolu he pongipongi ni. Ka koeʻuhi ʻoku nau maʻu kotoa ʻe kinautolu e natula ʻo ʻenau tamai, ʻoku ʻikai ke saiʻia, hangē naʻa mou fanongo ki ai, ʻikai ke saiʻia ke ʻi he feituʻu tokolahi. ʻIkai ke saiʻia ke ʻasi. Ko hono natula pē ia ʻoʻona neongo ʻoku ʻikai ʻaupito ke ʻi ai ha meʻa ʻe malava ke toe fakaveiveiua ʻi homau loto, pea ʻoku mau moʻui mo ʻemau ʻiloʻilo pau ʻa e lahi ʻa hono mafu ʻi heʻene ʻofa mo ʻene līʻoa. ʻOku ou fanongo ki he siʻi manatu melie ʻa Keiteni he pongipongi ni. Neongo ʻikai ke saiʻia e tamaioʻeiki ʻi he monumanu, hūfanga he fakatapu, ka naʻa ne fai pē hono fatongia koeʻuhi ko ʻene ʻofa. In other words, he will go out of his way, he will go out of his comfort zone for the sake of his loved ones, his family, and the wider Tongan community throughout here in Sydney. ʻOku ou fie puke e faingamālie ko eni ke u kiʻi lave nounou atu. ʻO tupu hake pē mei fāmili mei Haveluloto, pehē pē foki ʻi loto Tofoa ki he Hala Maumau Koula. Pea ko e tamaioʻeiki ko eni hangē ko e meʻa naʻa tau fanongo ki ai, naʻa ne lavameʻa ʻi heʻene hoko ʻi he malaʻe ʻo e ako, mahulu atu. Ko e meʻa ʻoku ou kiʻi meʻa ai kiate au ʻeku fanongo ki he Smartest Son he ʻaho ni pea ʻoku ou fiu ʻo fakaongoongo pe ko fē taimi naʻe maʻu ai ha certificate. Ka ʻoku ou ʻilo te mau tali pē ki he ʻaho ko ia. Tau maʻu fakataha pē ko ia ʻi Lamu kātaki toki fakahoko mai taimi ko ia. Ke tau aʻusia e foʻi lelei lahi ko ia. Kae kehe ko e tangata naʻe ʻofeina. He taimi ne aʻu ange ai e tala ʻo fanongo, kuo hiki mei hono tehina, mei Haʻofanga. Naʻa ku kiʻi longo mo tafuʻua kiate au, he ko e anga ʻetau fononga ʻi taimi, neongo ʻoku tau ʻosi mahinoʻi mei he akonaki mo e fakahinohino ʻa e folofola, ʻoku ʻikai ko ha ʻapi maʻu eni. Ko ʻetau fononga pē mei taimi ki ʻitāniti. Ka ko e taimi ʻoku hoko mai ai, ʻoku ʻikai ʻaupito ke faʻa tatali ia ʻe kitautolu, ke faʻa matatali ia ʻe kitautolu, he ʻoku mātuʻaki ongo, pea ko e tā, he ʻoku mahino kiate kitautolu ko e ʻalu, ʻe ʻikai ha toe liliu mai. Ka ko e fakafetaʻi lahi pē homau laumālie, hangē ko e lave ʻa e foha, ka mo te ki ai ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he fāmili, ko e ʻofa ia ʻoku moʻoni ia. Pea ko e ʻaho ni ia kiate kimautolu ʻoku mau fiefia pea fakataha mo e ʻulumotuʻa. Pea pehē pē ki he toenga e fānau, siʻi mehikitanga ʻi he fahu, siʻi uitou mo e fāmili hono kotoa. Tuku muʻa ke tau pukepuke e lekasi kuo tuku mai ʻe feʻiloaki pea maʻa kitautolu. ʻI he taimi naʻa ku fanongo ai ʻi he aofangatuku hangē ko e manatu ʻa e tehina ko eni, ʻa siʻono tehina, ʻi he tuʻunga ʻasi ia he ngaahi meʻa, kei vanavanaiki atu e leʻo ʻo e tamaioʻeiki, fanga tuku ia. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi lea naʻa ku manatu maʻu pē, ne tō mei he fofonga ʻemau faʻē ʻoku pehē ni, ko ʻene ʻilo pē ha meʻa ʻoku ʻikai ke lelei, ʻoku ne pehē tō mai e lea ko eni, kovi ia. Ko e taimi ia ʻoku hū e fakakata, ʻoku ʻova ia he meʻa ʻoku tonu ke ngata e fakakata, ʻoku pehē mai leva e faʻē ko eni, kovi ia. Pea ʻoku ou fanongo ki he akonaki ʻoku tuku hifo ʻe he tamaioʻeiki ki hono tehina, pea pehē kiate kimautolu ni hono kotoa. ʻOku mahuʻinga ke ke pukepuke maʻu pē ʻa e lelei, he ko e meʻa ʻoku ke fakahoko ʻoku mau kaungā kau kotokotoa. He fanongo ki he lea naʻe ʻomai ʻe hono tehina. Pea ko e tāpuaki ko e fakakoloa ia. Naʻa mau ʻi he malumalu e tangataʻeiki faifekau ko Sione Langi, kau e tamaioʻeiki he poate ʻo e tīkoni, pehē ki hono tehina, kimautolu mau kau pē he tā meʻalea mo e tauhi lelei ko ē hangē ko Tofa. Ka naʻa te fakatokangaʻi maʻu pē ʻa e tamaioʻeiki ne māʻopoʻopo ʻene fakahoko fatongia kotokotoa pē. He never leaves anything in a mess. He likes to always tidy everything up. His vehicle would represent his character. His home would represent how much of a well-organized person that he was. And he will continue to leave that legacy in our hearts. Pea ko ʻemau fakaʻamu ia. He ko e tamaioʻeiki ʻofa faufaua. Siʻene ʻofa ʻuʻuʻu ʻi hono mehikitanga neongo naʻe ohi hake ia ko e faʻē pē ia kiate ia. Pea pehē pē foki siʻi toenga e fānau hono kotoa, heni tuofāfine, fakataha pea mo kimautolu hono kotoa. ʻOku mau fakamālō, fakafetaʻi pē kia Sihova ʻi he meʻa kotokotoa pē ʻoku tau fou ai. ʻOku ʻi ai foki e slide show kuo nau teuteu ke ʻomai kiate kitautolu. Ka ʻikai ke ʻe toki fakahoko ia he hili ange ʻetau folofola he pongipongi ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke tau tuku taimi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻikai ke u fakaʻamu ke u toe fakalōloa ʻi he mōmeniti ko eni. ʻOku ou tuku ange ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Ngāueʻanga Fakapenitekosi Tonga ʻi ʻAositelēlia, Faifekau ʻEsilome Mōlisi, koeʻuhi ke hoko atu e fatongia ki he folofola he pongipongi ni, kimuʻa ia ke tau hoko atu ki he konga fakaʻosi ʻo e slide show. Mālō ʻaupito. Tuʻa ʻofa atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. All the time. ʻA e fēfē ʻaho ni? What about today? Kei lelei pē ʻa Sihova. Fakafetaʻi. Praise the Lord. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo fai ʻe he taki ʻi he hoʻatā ko eni. I want to pay my respect for those who has been before me. Maʻu e loto fakaʻapaʻapa koeʻuhi ko e meʻa heni ʻa e fahu. Want to respect the fahu. Pea pehē foki he kau taulaʻeiki. And all of those men that are here. Fakaʻapaʻapa makehe foki maʻa e pekia ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Special respect to the brother. Ko e lave pē ʻoku toe ʻi ai pē mo e kiʻi polokalama ʻe toe hoko atu ʻanai ange. I know that after this there will be a program that we're going to continue to. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke toʻo e faingamālie ko eni. But I want to take this opportunity ke tau fanongo nounou ai ki he folofola ʻa e ʻOtua. So that we could hear from the word of God. Ka kimuʻa ke tau fanongo ki he folofola, Before we hear from the word of God, kiʻi lave nounou pē ki he moʻui ʻa e pekia. I want to talk shortly about the life of our brother Feloaki. Ko ʻeku lave ki he moʻui ʻa e pekia. The death's life. Ko e fefine naʻe lahi ia, kae siʻisiʻi ʻa e mali ʻo e pekia Feloaki Vai. Ko e fefine ko Meleʻana hono hingoa. A woman named Meleʻana. Ko ia naʻa ne fai hono tākiekina fakataha mai mo au. She was the one who took care of us. Ne mau kau fakataha ʻi he taimi naʻa mau moʻui mai ai ki he ʻEiki ʻi he 1980 tupu ʻo aʻu mai ki he 1990 tupu. 1980s to 1990s, she was the one who took care of us. Pea mau fepulingaki ai he taimi lahi. And we separated for many times. Pea u faʻa lava mai ʻoku ou ʻi Senē, pea mo e tokoua ko eni, pea mo e kau faifekau ʻe toko ono naʻa mau lava mai mei Brisbane. We have come from Brisbane and six other pastors. Pea mau ʻi heni fakataha foki mo e tuongaʻane lahi ʻo Losa, ʻa ia ko e hoa ia ʻo Feloaki Vai. And we are also here with Losa. Ko Faifekau Sione Langi, kae ʻumaʻā e kau muimui folau kotoa pē mei Brisbane. Pastor Sione Langi and all of those who followed after him from Brisbane. Te u lava mai he kiʻi māhina kuo hili atu. I came last month. Kuo u fakatokangaʻi kuo toe ʻasi mai ʻa Feloaki Vai ki he lotu. And I've realized that Feloaki Vai came to church. Pea u fuʻu fiefia lahi ʻaupito. And I was so in joy. Koeʻuhi he naʻa ku laveʻi naʻe fiefia ʻaupito ʻa e tokotaha ni, koeʻuhi ko ʻene hoko mai ke kau ʻi he kau poupouʻi ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Because I realized that he's come to support and join in with the work of God. Ko ʻene faifekau ko Mōsese His pastor Siale. Is Moses Siale. Pea ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ʻoku ne ʻi heni ʻi he ʻaho ni. I do not know whether he's here or not. Naʻe kiʻi lava atu ki he falemahaki ko ʻene appointment. But he's gone to an appointment to the hospital. Pea ʻoku ou fakahoungaʻi ʻaupito ʻa e faingamālie naʻa ne lave mai ai kiate au pea pehē foki ki he uitou, ke mau siʻi lava mai ʻo kau fakataha mo kitautolu, tau fakafāmili fakaʻosi hono fakahekeheka ʻo e tangata ʻiloa ko ia, ko Feloaki Vai. But I'm so grateful for the opportunity that is given to me and the widow, so we could come and join as we sell him off. Ko ia ʻene mau fiefia ke mau haʻu ke tau kaungā kau fakataha ʻi hono fakahekeheka ʻo e pekia. We enjoy that we come and celebrate together with you. Te u foki ki he folofola pea kapau pē ʻe toe ʻi ai ha toe lave ange ʻanai ange kia Feloaki Vai. Ka te u foki ki he folofola, he ko e fekau ia kuo ʻomi kiate au ke fakahoko. I will go back to the word, because that is the word that has been given to me. Naʻa ku lotu lahi ʻaupito ki he ʻEiki ke ne ʻomai ha fekau kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. I prayed to God to give me a message for us. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau taki ʻo Aotearoa. And the president from Aotearoa. Ko e folofola heʻikai toe ʻaonga ki he pekia kae ʻaonga ia kiate kitautolu kei moʻui. The word is no longer going to be useful for the death, but for us who is alive. Ka naʻe toutou fakamanatu mai he ʻEiki kiate au e ongo talanoa ʻoku hoko ua pē he folofola. But God has reminded me two stories in the Word. Pea ko e ongo talanoa ko eni he folofola ʻoku ʻiloa ia, pea ʻoku meaʻi ia he kau taukei lotu. And I know that most well-known preachers would understand this story. Ko e talanoa ʻi he tohi Mātiu, pea ko e vahe hono 25. In the book of Matthew, chapter 25, Ko e talanoa ʻuluaki, ko e talanoa fekauʻaki mo e kau tāupoʻou poto, mo e kau tāupoʻou vale, hūfanga he fakatapu. It talks about the wise and the foolish. Ko e ʻosi pē ko ia e talanoa ko ia ʻa Sīsū, hoko atu ai pē ʻa Sīsū he talanoa hono hoko. After Jesus finished with the first story, he continues on with the second. Talanoa ai ʻa Sīsū ki he tufa talēniti. And Jesus talks about the giving of the talents. Ko e ongo foʻi talanoa ʻe ua ko eni. These two stories, Ko ia ʻoku toʻo mai mei ai ʻa e kaveinga ʻetau malanga ʻi he houa ko eni. Is where I have brought our theme for today. Ko e kaveinga ʻoku pehē hono fakalea. The theme is, Te ke toe feʻiloaki mo feʻiloaki. You are going to meet Feiloaki. Ko hono fakalea ʻe taha, te ke toe feʻiloaki pē mo Sīsū. In other words, you will meet Jesus again. Ko e talanoa fika ʻuluaki. The first story Ko e talitali ʻa e kau taʻahine toko 10. Is that the 10 women who waited Ke nau feʻiloaki pea mo Sīsū. So they could meet Jesus. Talanoa fika ua. The second story Ko e talanoa ia ki he ʻeiki mo ʻene kau ngāue. Is talking about a master and his workers. Pe ko e ʻeiki naʻe ʻi ai ʻene pisinisi. Or a master who had his business. Pea ne tuku ange ʻene pisinisi ki he foʻi toko tolu. So he gave his business to three men. Kae ʻalu ia ki ha fonua mamaʻo. And he went to a far land. Pea ka hili ko ia te ne toe foki mai. And after that he would return. Pea ko e toe taumuʻa pē mo ia e talanoa ko ia ʻa Sīsū. And his purpose of this story Ko e foki mai was coming back. ʻA e master pe ko e ʻeiki ko eni. The master coming back. Ke ne toe feʻiloaki mo ʻene kau ngāue. Meet with his workers. Ko e hingoa e pekia ko Feʻiloaki. Our death today is Feiloaki. Pea ko e pau ki he Kalisitiane kotoa pē ke feʻiloaki mo Sīsū. And it is important that many Christians will meet Jesus. Pea tatau ai pē pe naʻe anga fēfē hoʻo ngāue. Whatever your work has been done, Pe naʻe sai, pe naʻe kovi. Whether it was good or bad, Ka kuo pau ke tau fehangahangai kitautolu mo Sīsū. It is a must that we will face Jesus. Ko e pau ia ke tau felongoaki mo Sīsū. It is a must that we will see Jesus. Ko e pau ia ke tau feʻiloaki mo Sīsū. It is a must that we will face Jesus. Talaange ki ho tokoua he tafaʻaki, te ke toe feʻiloaki mo Sīsū. Say you will meet Jesus. Te ke toe feʻiloaki pē mo Sīsū. You will meet Jesus again. Ko Sīsū ʻe toe foki mai. Jesus will come back. Ko Sīsū ʻe feʻiloaki mo koe. Jesus will meet you. Fakafoʻituitui pē. Personally. Pe naʻe anga fēfē hoʻo ngāue. Whatever your works were. Ka ko e pau ia ke tau felongoaki, feʻiloaki pea mo Sīsū. But it is a must that we will face Jesus. Teʻeki ai ke hoko ʻa e ua ʻi he ʻanepō. Before 2 p.m. last night, ʻOku ou tui ne fanguna au he ʻEiki ki ʻolunga. God woke me up. Pea ne ʻomi e folofola ko eni kiate au. And he's given me this word. Pea te u lau atu kiate kitautolu. And I will read it for you. Fakahā vahe 14. Revelation chapter 14. Veesi pē taha. Only one verse. Veesi hono 13 ʻoku pehē hono fakalea. Verse 13. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻoku pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. Ngaahi ngāue. Their works. ʻOku ʻikai ko e ngāue pē taha. Not only one work. Ngāue he lotu. Working in church. Ngāue he fale ngāue. Working in your own Ngāue ʻi ʻapi. At home. Ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. This is what the Bible is speaking of. Kuo pau ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. They will have rest from their labor. Pea ʻoku muimui kiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. And their deeds will follow them. Ko ʻetau ngāue. Our work. Ngāue he lotu. Working in church. Ko e taimi ko ē te tau tokoto ai. The time that where we will lie down. ʻE muimui pē hoʻo ngāue. Your work will follow you. Heʻikai ke taʻemuimui atu ʻia koe. It won't follow you. It will follow you. Pe naʻe anga fēfē hoʻo ngāue. Whatever your work was. Pe naʻe sai hoʻo ngāue pe ʻikai. Whether it was good or not. Pe naʻe kovi hoʻo ngāue pe ʻikai. Whether it was bad. Pe naʻa ke fakaholomui he lotu. Whether you backslide. Pe naʻa ke lau ki he faifekau. Whether you talk back to the pastor. Pe naʻa ke fai lelei he lotu. Whether you've done good in church. Ko e kātoa e ngaahi ngāue kotoa. All your works. Ko e pau ia ke muimui ʻiate koe. It is a must that it will follow you. Feʻiloaki. ʻOku ʻi ai e tuʻamelie pē kiate koe. There is great hope. He ko e ngaahi ngāue ne mau fanongo ki ai he ʻaho ni. Because the great work that we have heard of today, ʻOku tala mai he folofola. The Bible says, ʻE muimui pē ʻiate koe. It will follow you. Ko ia ʻi he ʻaho ni. Therefore, today, ʻoku ou fie fakalotolahi kiate koe. I want to encourage Hotau kakai Tonga ʻoku fanongo mai. The Tongan people that are listening. ʻAi e pau he ʻaho ni. Make sure today. Ngāue ke moʻoni he lotu. Work truthfully. Fai ho lelei taha hoʻo kei moʻui. Do your best while you're still alive. He ko e taimi te tau tokoto ai. Because the time you will lie down, ʻE muimui pē ʻetau ngāue hotau tuʻa. Your deeds will follow you. Pe naʻe sai, pe naʻe kovi. Whether it was good or not. Ka ko e pau ia ke muimui mai. But it is a must that it will follow you. ʻI hotau tuʻa. Tohi. Right. Tohi e hingoa ko ia e kakai ko eni. Write the names of these people. ʻA e kakai fēfē? What kind of people? ʻA e kakai ko ē ʻoku ou fekau atu ko ē kia kinautolu. The people that I have commanded Ke nau ngāue heʻeku pisinisi. To work in my business. Ke u ʻalu pea u toe foki mai. That I am going to go and return. Ke u foki mai ʻoku ʻi ai e tupu. And I'm coming back for increase. Ko ʻeku fakatonu ko ē ki ai. Ko ʻeku fakatonu ko ē ki he tufa talēniti. The way I see this with the talents, ʻOku pehē ni anga siʻeku fakakaukau māʻulalo. This is how I would think about this. Hangē ia ko ha kau faifekau ʻe toko tolu. It's like three pastors. Faifekau ʻuluaki. The first pastor. ʻAnge ki ai ʻa e malava, ke ne lava ʻo tauhi lelei e siasi ʻe nima. Given the ability to look after five churches. Pea toe tānaki mai mo ha siasi ʻe nima. And then added on another five churches. ʻO siasi ʻe 10. That is 10 churches. Pea ne toe lava pē ʻo ngāueʻi ʻa e siasi ko eni. And then he's able to work Ke moʻui ai ha ngaahi laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. So that souls could be saved. Pea ko e fiefiaʻanga ia ʻo e ʻOtua. And that is the joy that the Lord has. Ko e fakatonu pē ʻaʻaku. And that is my interpretation. Faifekau hono ua. The second pastor Ne tokangaʻi e siasi ʻe ua. Looks after two churches. Ka ʻoku ʻafioʻi pē he ʻOtua. But God only sees. Te ke toe lava pē ʻo fokotuʻu mo e siasi ʻe ua. You can also plant another two churches. ʻO siasi ʻe fā. That is four churches. Te ke lava pē ʻo tokangaʻi. And you could look after them. ʻOku ke ʻilo ko ʻoku ʻafioʻi pē ʻOtua ʻetau malava mo ʻetau taʻemalava. You know God can see your ability and what you cannot do. Ko ʻeku sio ko ē ki he faifekau ko ē ʻoku taha pē ʻene siasi. When I see the pastor that's only one church, Naʻe lahi ʻene ngaahi ngāue. He had many works. ʻI ai ʻene ngaahi ngāue ʻi he fale ngāue. His works, the way he worked in the factory, ʻI ai ʻene ngaahi ngāue ʻi honau ʻapi. At home, ʻI ai ʻene ngaahi ngāue he matātahi. In the beach, Pea ko Senē ʻi he ʻaho ni. Today. Kapau ʻe ʻikai te ke ngāue ua, If you're not going to work ʻe hangē ʻe palopalema ʻetau nofo fakafāmili. There's gonna be a lot of problems in the family. Pea ʻoku tau fakakaukau pē tautolu ia Senē. And we only think Sydney Ke tukutuku pē lotu ki he tafaʻaki. Put work Ka tau ngāueʻi pē paʻanga ke lahi. And make church to the side. Fanongo mai kau paasi atu. Let me pass this. Sai pē ia. It's okay. Sai pē ia. It's okay. Tuku pē koe he tafaʻaki. You just put it to the side. Ka ʻoku ou palōmesi atu kia koe. But I will promise you, Ko e ʻaho ʻe foki mai hotau ʻEiki, when Jesus will return, te ne ʻeke kiate koe, he will ask you, pe naʻe fēfē hoʻo tokangaʻi e siasi. How did you look after the church? Fēfē ke tau pasipasi ki he ʻEiki? Let's give a hand to the Lord. ʻOku lelei ʻa Sihova. God is good. Tala mai ʻe koe ia, heʻikai ke u lava ʻo tokangaʻi hoku fāmili. Said, I could not look after my family. Ko e ʻuhinga ia meʻa naʻe ʻikai ke u toe tokanga ai ki he lotu. That is the reason why I don't go to church. Sai pē ia, meʻa pē ia ʻaʻau. That's okay, that's your own business. Talitali pē koe ia, But wait, toki feʻiloaki pē mo Sīsū, when you meet Jesus, pea ke toki fakamatala ki ai e meʻa ko ia. Then you explain to him this. Ka ʻoku ou ʻi heni au he ʻaho ni, But I'm here today ke u paasi kiate koe, to pass to you, ʻe tohi hotau hingoa ʻi he puleʻanga hotau ʻEiki. That our names will be written ʻOku ou fiefia, fēfē ke tau toe pasipasi ki he ʻEiki. Let's give a hand to the Lord. Te ke toe feʻiloaki pē mo Sīsū. You will meet Jesus again. Lava e ngāue ia feʻiloaki. Feʻiloaki's work is done. Ko koe eni mo au. You and I. Tuku ʻa e ʻaiʻainoaʻia heʻetau lotu. Don't come doing whatever you want to do in church. Tuku e pauʻu lotu. Stop being naughty. Tau ʻai e pauʻu. He naʻe ʻikai ke laveʻi ia, he naʻe ʻikai ke meaʻi ia he pekia. Because of death today, ʻOku ʻunu mai hono ʻaho. Kuo ofi mai hono taimi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne ʻilo hono ʻaho mate. Nobody knows the time. Ko e ʻOtua tokotaha pē. Only God knows. ʻOku ne ʻilo hotau ʻaho ko ia. He knows the day. Mahalo pē naʻe ʻi ai ha taha ʻi Senē ni. Maybe somebody here in Sydney. ʻE aʻu ki he uike kahaʻu. And come to next week. ʻE feʻiloaki ia mo Sīsū. He's going to meet Jesus. Ka kapau te u ʻeke atu ki he kau Senē. And if I ask the Sydney, ʻOkú ke fie feʻiloaki mo Sīsū? Do you want to meet Jesus? ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻi Senē ʻe fie feʻiloaki mo Sīsū. I don't think Sydney people would want to meet. Ka ko e sai taha ē ʻoku maʻu ko e feʻiloaki. But this is the best. ʻOku lea mai ʻa feʻiloaki he ʻaho ni. He's here today. ʻOku ou fiefia au. He says, I am He ʻoku ou feʻiloaki au mo Sīsū. That I get to meet Jesus. Ko ʻetau kaveinga ia ʻi he ʻaho ni. And that is our theme for today. Ko e pau ke tau feʻiloaki mo Sīsū. That we must meet Jesus. Pea ʻe muimui pē ʻetau ngāue. And our works and our deeds will follow us. Heʻetau moʻui. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku loto kovi atu ʻia koe. There's somebody that hates you. Talaange ki ai loto kovi koe ke lahi. Tell them, hate me for me. He ko hoʻo loto kovi ʻe muimui pē ho tuʻa. But your hateful will always follow you. He ko hoʻo loto kovi heʻikai toe mavahe ia meiate koe. The hate will never move from you. ʻE muimui pē ʻo aʻu ki faʻitoka. It will follow you until the grave. Ka ko e ta tokoto pē ko ia. If when you lie down, ʻE kei muimui pē ʻeta loto kovi ia kitaua. The hateful heart will also follow. Tokoua, tuofefine. Brothers and sisters, ʻOku lea mai e ʻOtua kiate kitautolu. God is speaking to us. Naʻe ʻi ai e kau fefine. There were some women Naʻa nau talitali pē ke nau feʻiloaki mo Sīsū. who was waiting to meet Jesus. Tokotokoto pē ʻo heluhelu pē mo lipisitiki pē ʻa e kau fefine. They're sitting down, combing their hair, ʻO mole ai honau taimi, kae ʻikai ke lau e folofola. And wasting the time there, not reading their word. Pea nau pehē nautolu ko e anga ia e lotu. And they thought that this is how church is. Ke sanisani pē honau konga ki tuʻa. Just so they could look beautiful in the outside. ʻIkai fai ha tokanga ia ki loto. And don't even worry about the inside. Ko e fetaulaki mo Sīsū. To meet with Jesus. Ko e fetaulaki ia he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Is meeting with your spirit. ʻIkai ke fai ha feʻiloaki mo Sīsū he heluhelu e tope. It's not meeting Jesus with combing your hair. Ko e pau ke tau tokanga ki heʻetau moʻui fakalaumālie. You must take care of your spiritual life. Tala mai he kaveinga ʻaho ko eni. Te tau toe feʻiloaki pē mo Sīsū. We will meet Jesus again. Pea naʻe anga fēfē. Ka ʻoku tala mai he kau fefine ʻi he ʻaho ni. The women tell us today. Ne mau teuteu maau kimautolu. That we were ready. He kuo mau ʻilo pau ʻe mautolu. Because we know for sure. Ko e ʻaho ko ia ʻoku ʻikai toe ʻi ai hano tatau ia ʻoʻona. That day there will no, there will be no day like that. Pea ʻoku ʻikai ke mau fakatatali. And we cannot wait Ke mau feʻiloaki mo Sīsū. to meet with Jesus. Tala mai he ʻaho ʻe taha. One day, Pā mai e talupite ʻa e ʻOtua. The trumpet will sound. Ke mou lele atu ʻo fakafeʻiloaki ki he ʻEiki Taʻane. And there you go, you go to meet. Tau sio mai he kau Brisbane mo e kau Senē. Let us look at the Brisbane. Vakai pē ʻoku ʻikai te ke mateuteu ka ke lele. Ko e lele ki fē? You're not ready, but you Ko e fehuʻi kia koe. Where are you running to? Ko e lele ki fē? My question is, where are you running to? Pea ke lele koe ki he fale koloa he taimi ni. Are you running to the shop right now? Mole ho taimi ho lele fakamahamahalo. You're wasting your time. Ko e ʻalu koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai fai ha fakamahamahalo. Tala mai he toko nima. Tala mai he toko nima ko ē naʻe maau. The five women that were ready. ʻOku mau lele he kuo pau ʻemau teuteu. We run because we know. ʻOku mau lele he ʻoku mau ʻilo e feituʻu ʻoku mau lele ki ai. We run because we know where we are running to. ʻOku mau lele he ʻoku mau ʻilo e tokotaha ke mau feʻiloaki mo ia. We run because we know the person who we're running to. Siʻi kau Tonga, kāinga. Tongan people. ʻOku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. My love for you all. ʻOku tau fakaʻamu pē ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha tōmui he ʻaho ko ia. We hope that no one's going to be late to that day. Naʻa nau lele atu. In case you might run. Mo nau kole pē ki honau kaungā fononga. You might ask your neighbor, ʻOfa mai ʻo ʻomai ha kiʻi lolo. Please give me some oil. ʻOfa mai ʻo ʻomai ha kiʻi lolo. Please give me some oil. Ko e ʻaho pē eni ke teuteu ai ʻetau ipu. This is the only time Ko e ʻaho pē eni ke fakafonu ai ʻetau moʻui. The only time that we need to fill our life. ʻOku ʻikai ko e ʻaho ko e feʻiloaki. It's not the day when we meet. Ko e ʻaho ni. It is today. Ko e ʻaho ni ke tau mateuteu ai. It is today that where we need to be prepared. Tala mai mei loto. It says from inside. Toko nima ko ena ʻoku lele fakamahamahalo mai. The five who are running without knowing where they're running to. Ko e lea eni naʻe ongo mai. This is the words that came. ʻAlu, ʻa kimoutolu, ko e kau Penitekosi, ka ʻoku ʻikai ke mau ʻiloʻi ia ʻe mautolu kimoutolu. Go, therefore, Pentecostals, for we do not know you. Kau Penitekosi fuoloa, talanoa Penitekosi, mo e ngeʻesi pē. ʻOku ʻikai fai ha ʻalu ngeʻesi ki hēvani. You're not going with the show. Ko e pau ke tau fonu he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. It is a must that we be filled with the Holy Spirit. Kae lava ke tau feʻiloaki mo Sīsū. So that we could meet Jesus. He ko e feʻiloaki mo Sīsū. Because meeting Jesus, ko e pau ia ke tau fonu he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. It is a must that we be filled in the Holy Spirit. Pea fēfē lea ko ia ʻa e kau fefine? The words of the women. Talamai ke mou ō ki he falekoloa. He said, "Go to the shops." Lahi ai e ngaahi lolo Siapani. There we have the Japanese oil. Mo e ngaahi lolo namu lelei he ʻaho ni. Mou fakatau mai. Good smelling, nice ones. Pea ko ʻenau foki fiefia mai. And when they came back in joy, ke fakafeʻiloaki. To meet. ʻO hangē ko ʻetau kaveinga ʻi he ʻaho ko eni. Nau haʻu tokua ke nau fakafeʻiloaki kia Sīsū. Like our theme. They have come to meet Jesus. ʻAlu ʻa kimoutolu. He said, "Go." He ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi kimoutolu. For I do not know you. Ko e ʻaho pē eni ke tau mateuteu ai. This is the only time that we need to be prepared. Tohi hotau hingoa he ʻaho ni. So that our name will be written today. Tau fakaʻamu pē ke maakaʻi hotau hingoa he ʻaho ni. We mark our names today. Pea tau lea ʻaki e pau ki he ʻEiki. And we speak with confidence. ʻEiki, tatau ai pē pe hoko mai ʻapongipongi. Whether it's going to happen tomorrow. Tatau ai pē pe hoko mai ʻanai. Or after this. Kuo pau ia homau loto, pau ʻemau moʻui. It is a must. We are prepared ke feʻiloaki pea mo e ʻAfiona. To meet you. Feʻiloaki Vai, kuo ke tuku mai ho hingoa kiate kimautolu. Feʻiloaki, you have given your name to us. Ke hoko ia ko e tā sīpinga kiate kimautolu ʻi he ʻaho ni. So that it becomes an example for us. Hanga ho hingoa ʻo fakamanatu mai kiate kimautolu. Your name reminds us. Ke mau ʻalu pē mo mau fakakaukau. So that we could go and also think. ʻE ʻi ai pē ʻaho ke mau feʻiloaki mai There will be a day that we will meet Jesus. Mau ʻofa atu kiate koe Feʻiloaki. We love you, Feʻiloaki. Mau ʻofa atu kiate koe Losa. We love you, Losa. Mau ʻofa atu siʻi ongo foha ʻo e pekia. We love you, two sons of Feʻiloaki. ʻOku ou tui kuo nau manatuʻi e ngaahi lea kotoa pē ʻa Feʻiloaki naʻe fai, ʻikai toe ngalo ia ʻi he ʻaho ni. I believe they all remember the words of Feʻiloaki. Pea mo e fāmili kotoa pē. And the family. Ongo fāmili fakatouʻosi. Both sides of the family. Nau manatuʻi pē ʻa e ngaahi akonaki naʻe fai ʻe Feʻiloaki. They remember the teachings of Feʻiloaki. Te u toe lau atu pē muʻa ʻetau veesi malanga. But I will read to us again our verse. Ke tau toki fakaʻosi. And then we will finish. Fakahā vahe 14, pea ko e veesi hono 13. ʻO pehē hono fakalea. 13. Ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi. Amen. ʻOku pehē mai kiate au, tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. Monūʻia koe, Feʻiloaki, kuo ke mālōlō mei hoʻo ngaahi ngāue. Talamai e konga ko ē ki mui, pea ʻoku muimui kiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. Last verse says, "For their deeds will follow them." ʻOku ʻi ai e kolo fungani ʻoku tuʻu ʻi hēvani. Ko e kolo ia ʻoku fononga atu ki ai ʻa Feʻiloaki Vai. There is a place that is in heaven. Ko e kolo ia ʻoku ʻamanaki ke tau fononga atu ki ai. Feʻiloaki is going to, and that's where we prepare. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke mou angalelei, ke mou meʻa hake ki ʻolunga, ke tau hiva mai e kiʻi foʻi hiva ko eni. Please stand to your feet so we could sing a song. Ko e lave pē, mahalo pē ʻoku meaʻi he tokolahi. Hua mai ʻetau hiva ko ia, ʻoku ʻi ai e kolo fungani ʻoku tuʻu ʻi hēvani, ka hili pē ko ia toki fai haʻatau lotu fakaʻosi. We will sing this song and then we will conclude. ʻOku ʻi ai ha kolo fungani, ʻoku ʻi hēvani, kuo telinga ai kakai, ʻe nau tali ai ʻEiki. ask that you remain standing. ʻOku ou fie ʻoatu e fakaafe ko eni. I want to give Kole ke kuikui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi ho meʻaʻanga. You stand, close your eyes wherever you are. Kapau leva ʻoku ke loto ke fakapapauʻi hoʻo moʻui, ke ke tali, pea fakapapauʻi, ke ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ki loto ki hoʻo moʻui. If you want to accept Christ into your life, Meʻa pē ho meʻaʻanga, fēfē ke hiki hake ho nima ki ʻolunga. Stand where you're standing and lift up your hands. ʻOku ou kuikui ʻikai ke u sio atu au kiate koe. And close my eyes, I cannot see you. Ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua kitautolu ʻi he houa ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi. Hallelujah. ʻOku ʻi ai ha nima ʻoku hiki hake ki he ʻAfiona. ʻOku ʻi ai e loto fakapapau ʻi he moʻui. Ke tali kakato e ʻAfiona ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui ia. Teu ai hono hala fononga ke feʻiloaki mo e ʻAfiona. Hallelujah. Pea ʻoku mau fakamālō koeʻuhi ko hoʻo fai tuʻutuʻuni mo hoʻo aoniu. Kuo fai ki homau fale, kuo fai ki homau siasi, kuo fai ki homau fonua ni. Hallelujah. ʻOku ke hanga ʻo fakatahatahaʻi kotoa mai kimautolu mei he ngaahi potu kehekehe, ke mau haʻu ʻo fanongo ki he leʻo ʻofa ʻo e ʻAfiona. Fakafou mai ʻi hoʻo sevāniti. Kuo tokoto hoʻo sevāniti, ka kuo ongo mai hono leʻo kiate kimautolu, ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Fakatokamālie hoʻo folofola he fāmili mo e uitou, he fahu, kae ʻumaʻā e houʻeiki, siʻi ngaahi potu siasi kotoa pē, mo e tokotaha kotoa pē ʻoku lava mai ki heʻemau fakataha ni. Fakatoka ai ʻa e fekau ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau fekauʻi atu ai ʻa e monūʻia ki ho kakai. Ke monūʻia ho kakai, koeʻuhi ko hoʻo folofola. ʻOku mau fai eni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki, ka ko homau Fakamoʻui. Fēfē ke tau lea kātoa, ʻēmeni. ʻĒmeni. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu maʻu ai pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. Tau lea kātoa, ʻēmeni. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole mou kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo. Kole ki he taki ke ne hoko mai. Mālō ʻaupito. Tau tuku kolōlia kia Sihova, koeʻuhi ko e folofola fakaʻeiki kuo ne ʻomai kiate kitautolu, vaka mai heʻene sevāniti, ʻa e Palesiteni Ngāueʻanga Fakatonga ʻi he Siasi Faka-Penitekosi ʻi ʻAositelēlia. ʻI he faingamālie lelei ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tukuange ia koeʻuhi ko e slide show, fakaʻamu ke fakahoko ia kimuʻa ia ke tau ʻunuʻunu atu ki he konga hono ua. I'd like to allow this opportunity, this very time, for the slideshow that had been prepared, that I had been informed of. Now is the time for it. Please, thank you for being patient with us as we endeavor to meet our time at the cemetery, with the gravesite being 1:30. It's 10 minutes to 1, so we're doing good for time. And I thank you sincerely from the bottom of our hearts for your patience, such as the Word of God has given to us. Make sure that you're one of the ones that's prepared. Five of the virgins lived life maliciously, but they did not know that the Lord was coming. And I say amen when he invited and allowed for us the opportunity as family and friends to accept the Lord into your life, because that will guarantee an eternity in which you long to. Faingamālie ko eni ʻoku tukuange ia ki he slide show ʻi he pongipongi ni. Where's the lady? Come on, let's lift it up. Hallelujah. Wow, what a beautiful video. Fēfē ʻetau fakapasipasi fakalāngilangi ʻa e ʻOtua. Wow. ʻOku ou tui mahalo ko e ngāue ia ʻa e spokeswoman ko ia ʻa e fāmili mei Senē. ʻOku ʻaupito ia kiate kitautolu ʻi he hoʻatā ko eni. Without further ado, ʻi he faingamālie ko eni, ʻe toki fakahoko ʻe he ʻulumotuʻa, pea pehē ki he tangataʻeiki mo e kau faifekau e fakaʻosi ʻo ʻetau ouau ki faʻitoka. Ka ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole atu ʻi he ongo leʻo mei hake ki ʻolunga, fakaʻapaʻapa lolotonga ia fakahaʻele atu e tamaioʻeiki ʻi he meʻalele. ʻI tuʻu pē meʻa pē ho meʻaʻanga. Kātaki ʻunuʻunu mai kau fata. Kātaki. Meʻa atu e fahu. Kātaki muʻomuʻa. Pehē ki he tangataʻeiki palesiteni mo haʻa taulaʻeiki. Kātaki mo fata pē ki ʻolunga, ʻo tuku pē ki ʻolunga, talitali pē ai, ē. Fakatātā ke meʻa atu e fahu ki muʻa. Pehē ki he palesiteni mo e toenga kau taulaʻeiki. Muimui atu ai pea toki muimui atu e puha ia. ʻOfaʻange ʻa e ʻOtua ē, ʻEke ne takaofi atu mo ne fakamalumalu. gravesite, we can just walk behind the hearse. However, if you need vehicle to transport you to the gravesite, you're more than welcome to. It's on average about a 5-minute walk from here behind the hearse as we travel to the final burial ground. God bless you all. Ngaahi Katolika. Ngaahi Katolika.